Bona tete na bona yeye ndedi nzolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowe la su la bonu bwa wenge e sele biso di lange o mwenge mwa Davide bweya na domu na mitanu mwemba mlonde mitanu ndena di malangamo esele biso dilonge munu mwenge mwa kwalena Yesu mona dipanye na bwebwe. Yesu mona dipanye na bwebwe kangusa betron kandi bole moye dipange mwititi owasewan wa olongotongo bape olam mona disele nde panye ya mo mwititi mwawase mwe mando mando take na bube disu mwe mo owan wa olongotongo pape olam. Yende tete biala bimale ya biso mwendi dikusaneno owa tongwe na musungeda su na diwele panya nde panya na mwai mongo. Tete eselena yalango momene ye mwaye mwasu e panyise biso tongwa na bonu bunya bwa wenge o dina la Kristo Yesu. Amen. Mwenge mwa Davide bweya na domu na mtanu mwemba mlonde mtanu uten e tila bena i ben midumbu nde isi matopo iben miso nde isi mene. Amen. Bona tete na bona yeye yene pasakalati e matope ande njimbidi njimbidi yende belongisa bato babo momene bama wekeyano babo momene na idiele babo. Injimbidi yena iwele be mongele mabu. Injimbidi yena iwele be bato bapepe. Injimbidi yena ibele wele be mambo mawasi. Moto apongea sote momene njimbidi a nongejanga mena njimbidi eben miso nde esi mene. Njimbidi eben mudumbu nde esi matopo. Nyanyina toitopi nde emapongo nde mumba. Nyanyina toikwala bende na nyen mene nde mbunge. Muna tete na muna yeye. Wesele tena lungelungo didiabele nde na njimbidi keye ketenge omatunge nde weni osanga meno otunge. Omemba te ndimango eselena otate ponda mwaye mwanunu weki wanu mene pe mese makpoyeno owa na owele nimele tanga o busu. Bandolo o Kristo Yesu. Yen epasi emabele nde biso na joki be epenye na disi wondo biso momene Yehova makwalisane nde biso nika ebanja mo atiti njimbidi amene amatopope amene amatopope yete na ditele matoi maso osenganemo yete na jesele mo na anonge epolo otete na su ke amende bolana miso masu masi be bemeki ba miso ba bato bandima nde na diwele jene tona ndumbu masu misi be eyimeka mso nde mbende midumbu matope njena emasengane na njena ematese momene Anamsɛ owa na mba tonguya na yene yala o dina la Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge o nyola yen eyala. E mabaise mba na nasi pongia mba mumene njimbidi ebanja esi dongame o jongwane mba jene to jongwane mba o topo nde na nabupe nde wa yena numene okengenge na yena numatope okani tenge. Tete na mabake owa misoma ongwane mo ojeneka na wa omeneno na mabake owa budumbu mwam leye mo otopo nje owa omatopo no. Esele na nyola boni bwa wenge mikusa na bana banyuwe babedongolongo bawane owa monuka esele na motabe boa to mbowedi asise na wa na mulemle mwa muka na masosme wa onyola ndambi ya te masosme mpe owa onyola ekombo asu na badiedi bao undeka oyese onyola mambo wa masu nde na onyola mwemba mongo tete eselena mudi mongo muwungeye na mwemba mongo mbenje mtenge nobe mulomo babina bamene nde tongwea na miso mongo bamatopepe nde tongwea na mdumbu mongo odunala Yesu Kristu. Amen.